Meic guayna ta Heipui tuang YouTube channel khou thuanc riulou e. Zauclouna bammei, kinglouna bam gaymei nangniw kaguayna ruc khou Kaipouc Ravguangc tuang suaihiam gayna tiiloumei sw kandiu tho twna kumna salou nimei tuang the. Kumna reyliangmei khou asei hei damcloumei Ravguangc ta daihna thuanc ku the. Meic guayna thuanc ku bam the. Asei hei mpeyna special sw kanmei tuang, mpeyna maru ai kanmei tuang tingmik Sunday twna kawmei tuang tingmik khou hei kandih khou mbaanv khou naina bammei Christian, Jisu theilaymei, Jisu khou lwmloumei kaguayna ruina katuang katuang taanv tinmei azuh tei mpatlouna, ganlouna Ravguangc ta kalummei tuang tingmik, Jisu Khrista ta kalummei tuang tingmik khou hei nang ta ni, ata ni, thiula tiilalou dat, mik hei tiiraklou dat, panty kathan tiilou dat, neih riu kalun gaymei hei tiihowlou dat bammei Ravguangc ta meic guayna thuanc ku bam di khou twna ai reyna meic guayna khou kumna kariatlou nimei tuang the. Kumna aseilou thuan hei aniu guay ruina mata khatna kathay nchamlou khang twna kapahloumei tuang topic ruina City of Refuge, duploumei kaidai twmei tuang lam khou hei nduina kathay nchamlou zauc khou. Kumna aniu tuang Bible passage ruina Joshua chapter 20 verse 1 to 6, Joshua kalang 20 tuang kathak 1 khou ruina 6 nganv tei kumna hei twn ta ruina kumna zauclou khang the. Kumna tiki duploumei tuang kaidai lam khou pa khou tu tei mpeyna Bible passage hei gayna nai de. Numbers 35 khou tei ni zauc e tu tei how puni de. Leviticus chapter 4 khou ni zauc e tu tei aniu how puni de. And Exodus 21 to 13 khou tei zauc e tu tei ni aniu City of Refuge tuang lam hei hyloumei ta kumna how de. Kumna tiki aniu tuang focus aniu asei ruina asei zauclou nimei tuang Bible bam ruina thu Joshua chapter 20 khou ruina kumna zauclou khang the. Ai tu the background gayna kumna salou lak khe, kumna tiki katitna khe kumna salou zauc khou, Israelmei guay hei Jordan di thuak kan mak khou kaniw Moab tuang nzaeng khou bammei ganv khou Ravguangc ruina instruction hei twn tei nchamloumei mpeyna nchamlou kan e. Mi kiu thu tabui cho, Israelmei guay hei Kanan kandih gut rap kaning kaniw ningtha sw lana swni swnimei swna lung khang ramh mak ge. Ravguangc ruina saloumei Ravguangc tuang direction khou mi hei sw nina re, mi hei sw nina re twmei lung tei lung khang e. Kumna Ravguangc ruina hei twna nchamlou kanmei tei aniu Joshua chapter 19, 20 khou tei pa e tu tei twn tei tabui bui cho pa kazat mpeyna nchamlou kan e. Mi tu Ravguangc ruina kumna salou the. Israelmei guay khou Mosi khou sa, Mosi, nang ruina Israelmei guay khou salou o. Mi kiu thu kaniw Jordan di thuak hei kanlana Kanan twmei tuang kandih tei ai rui kaniw khang tii punimei, nrianloumei kandih kaniw khang tii puni twna nrianloumei kandih tei gutna lungc pui ganv khou, gut laa tow pui ganv khou kaniw ruina sw nimei riak, mi hei sw nina re, mi hei taanv nina re, nangniw Kanan kandih gut pui ganv mi hei kasiamh nina re, kumna sw nina re twmei tuang mpeyna dinclou kan e. Hei kaguay ta thu sa bam khang kaganv nai ni tuang ramh khe. Kumna tiki Ravguangc ruina Mosi khou saloumei, Mosi, Israelmei guay khou dinclou o twmei kiu thu kaniw ruina Jordan di thuak hei kanlana Kanan kandih gutna lungc pui ganv khou duploumei kaidai khang kapahlou nina e. Kaniw ruina Kanan kandih gut re tu thei duploumei kaidai kapahlou nina re twna sa o, twna Ravguangc ruina Mosi khou kumna saloumei tuang the. Kumna tiki Mosi hei tu Kanan kandih gut tow kan mak khe twmei aniu thay the. Kata Ravguangc ruina Moab tuang nzaeng khou rui Nebo ching, Jeriko tuang neih pat biak thang naimei Pisga ching tuan khou nduang ku the twna sa the. Mpeyna interesting swmei tuang akhat re mi hei. Ravguangc ruina Mosi ti hei Pisga ching tuan kawmei khou nduang ku the twna sa e. Aniu ni ching tuan kaw kawmei ching khou ku e tu thei nzaeng khou e tu phaeng how tu the. Kabam gaymei azuh ni ching tuan khou ruina phaeng howmei tuang nai e. Hei ti kumna Ravguangc ruina Mosi ti hei Pisga ching tuan hei mpeyna kaw kamei tuang, kabam gay kamei tuang ching tuan, ku rap pui khou how gaymei kandih khou naimei kabam azuh ta phaeng howmei tuang ching tuan khou e Ravguangc ruina Mosi tei kaw ku the twna sa the. Pisga ching tuan khou tei ku the. Mosi hei mpeyna interesting sw lana tabui tuang sw nina cho twmei tuang kalungning khou tei kakhan lana ku bi ganv khou tabui sw bo. Ku the, ku lana Kanan kandih ti hei Mosi khou lianlou the twna sa. Hei tina how gay kamei tuang, mpeyna gay kamei, kagut kaga nai kamei tuang kandih, maansei kaguay ruina kahaw kasianna bammei tuang kandih ti hei, diba biat the, neih pat neih kei kandih, Kanan kandih kapum tei lian chutna lianlou the. Hei tina how gay kamei tuang Kanan kandih ti hei Mosi khou lianlou the twna sa. Interesting sw liangmei part tu tabui cho ti, hei tina how gay kamei zauc tu si, mi kandih hei, mi kandih hei nangniw khang tiiloumei tuang kandih the, nang pou Abraham, Isaac khang ai rui nang rianloumei tuang kandih the ci, mi guay hei zauc tu ci. Tiki Abraham, Mosi, nang thu hei twn tei gut ni tuang ram mak khe. Luai the, tabui zaeng ruina cho tu tiki aniu han kei dat re tu thei, Meribah twmei tuang bam khou Ravguangc ta dishonor sw kanmei zaeng khou rui e twna kumna sa the. Mosi tu gut tow kan mak khe hei twn tei. Kumna Mosi hei katuang tingkum 120 lungclou lana kamei Moab kandih khou theiclou the twna sa the. Kumna kata Ravguangc ruina Moab tuang nzaeng khou Beth Peor kaidai paeng khou mbeihlou kan the twna kumna, aniu mbeihlou kan the twna kumna Bible ruina kumna sa the. Hei tang Mosi thei kanmei tang hei, taw thu Joshua ruina chaengzay pou sw dat the, leader sw dat the, Israelmei guay tuang leader swmei tang tei, under the leadership of Joshua, Joshua tuang leadership bangc khou Israelmei guay ruina Canaan kandih capture sw kanmei ta aniu thay the. Israelmei guay rui na Joshua tuang leadership bang khou Canaan kandih ta gutla kanmei ta thay the. Gutla the, samna na sa kai khou gutla tangmei tang hei, they appoint six city of refuge. Kaniw gut tang tang Ravguangc tuang latdanv theilayna, Ravguangc rui na duploumei kaidai kapahlou nina de, kapahlou nina re twna saloumei theilayna kaniw kaguay hei six cities, kaidai charuk kapahlou the, duploumei kaidai khou. Mi kiu tabui cho tw tiki Kadesh khou, and Shechem, Hebron, Golan, Ramoth Gilead, and Bezer twmei tuang bam hei, hei tuang kaidai charuk hei Israelmei guay rui na duploumei kaidai khang kapahlou the twna sa the. Kumna sei aniu rui kathay nimei kiu thu, hei kaidai tuang kaba hei tabui cho, rammei thei hei kaidai hei tabui khang thow khang twmei tei kathay cham khou tu tuang the. Kumna aniu rui na thay Levimei guay khang, kaniw khang particular, kaniw khang hei nang hei lang hei nangniw khang the twna tiiloumei mak ge. Kummei tiki hei tuang kaidai guay khou Levimei guay rui na bam khang the twmei Ravguangc tuang latdanv the. Kumlana hei tuang kaidai hei tabui khang cho, thow khang cho, the purpose of this city, hei tuang kaidai hei tabui kaba khang, duploumei kaidai khou tabui khang cho tw e thei, number one khou, for those who become mothers by mistake twna sa e. Joshua chapter 20 verse 3 tei meic guayna khang kumna ai pa palou ni e. Hei twna hei Bible rui na sa e, hei tei rui thow kumhmei rui meic daw maanloumei tuang nai e thei, khum la nimei khou rui paklouna duploumei bam khang e twna Bible rui na kumna sa the. Mi duploumei kaidai hei tabui khang cho tw tiki, thow kumhmei Israelmei ding khou thow kumhmei rui na mistake, maanna meic swluailoumei, ram nge thei tau bun dat khou rui na dat maanna theiloumei, thui maanna khou na khou khou thuilou tina, thui maanna khou rui na swluai ni the twna ram makmei, maanna swluailoumei nunc tei, khum la nimei nunc, karup nunc, ram ta kakai kakhunmei rui na kata swluai dat khang nimei khou tu rui na duak khang e twna kumna sa the. Hei tuang culture hei dau di tabui sw bo Israelmei guay tuang hei tu teeth to teeth. Ahu sw kai the, kahu ni sw kai dat khang e. Kata swluai the, kata ni swluai dat khang e. Meic swluai ta swluai dat khang e twmei tuang teeth to teeth twmei tuang culture khou lungna bammei tuang de. Kumtwna hei ta swluai maanmei mei tei tuang kanlou nina de. Kumna swluai maanmei maansei thay makna maanna swluailoumei maansei tei mi twn tei paklou kan diu. Paklouna kamei thei nimei, kamei ryanra kheng nimei, kamei rui na mphang nimei, ryanramei azuh khou tu rui na duak kan diu. Duak kan khang rui mi tuang city of refuge, duploumei kaidai hei kapahloumei tuang e twna sa. Hei tuang duploumei kaidai hei not far, duh mak ge. Kabam khou centre khou kumna kadahlou e twna sa the. Kumlana hei tuang picture hei tabui cho, hei tuang city of refuge rui na aniu khang lianloumei hei mpeyna picture gaymei redemption plan. Aniu ta thuaklou punimei tuang Jisu Khrista rui paan rui, aniu ta Jisu Khrista rui na guang a gulou nimei, thuaklou nimei tuang khou mpeyna kabah gay hakmei tuang typology khou kumna lianloumei akhatna kumna nai the. Kumna hei tuang picture hei meic daw maanmei, swluai swmaanloumei thay mak lana meic daw maanloumei pu rui na pak duak khang the. Kumlana kamei rui na mphang punimei ryanramei azuh khou tu rui na duak khang mi kaidai hei kapahloumei tuang the. This is the pictures of you and me. Mi hei nang anei tuang picture the, nang anei the mi hei. We are sinner. Nang ni paapmei de, ai ni paapmei de. By nature. Nature rui na nang ai paapmei ramhmei twna sa bam ni, sa mak bam ni, sw ni bam ni, sw ni mak bam ni. We are. Aniu hei paapmei de. Example khang sa khou, mango tree, mbah thei bang tei, mbah thei bang khou apple thay thay mak ge. Tabui sw tina mbah thei bang dina, hei tei katuang nature theilayna mbah thei suai mana, nuh mana thay rap kani tuang the. Kamei kahaw bam ni, ai mbah thei swzih e twna sw bam ni, sw ni e tw bam ni, swzih e tw bam ni. Whether we like it or not, we are sinner. Mbah thei tei kamei ai mbah thei swzih e, ai apple sw ni e ramhmei tw thei, or ai papaya sw ni e tw bam sini mbah thei bang di thu mbah thei thay rap khang ni the. Hei tei kumna nang aniu hei, aniu tuang nature hei paapmei de. Kumtina nang ai hei paapmei sw ni bam ni, swzih bam ni, we are sinner. Aniu hei paapmei rap di the. Kumlana, the wages of sin is death. Paap tuang phi thu theihmei de twmei hei Bible khou kumna salou the. Romans 6:23 ta zauc e the how puni the. Kummei tiki, paap phi thu theihmei de, theihmei suai mana aniu ariu nimei the. Paap phi hei theihmei suai mana ariu ni kummei hei thei nimei khou tu rui, paap phi khou tu rui na duak kho tw the. We must run. You and I must run to this city of refuge. Paap khou tu rui na, paap phi thei nimei, aniu rui na ryanramei akheng nimei khou tu rui na duak kho tw thei thu, nang ni ai ni duploumei kaidai khou kiu paklou khang kage nai e tw tuang e. Ataw hei meic daw maanmeipu ruina, theihmeipu kaikhunmei nunc rui ramhmei the, katuang riangluaimei nunc ruina kata revenge khum la nimei, kata swluai dat nimei khou, kamei ruina ryanra kheng nimei khou tu ruina duak khang kamei ruina pak lana city of refuge, duploumei kaidai khou paklou puni e twna sa the. Hei di kumna nang aniu ni paap phi thu theihmei the twna Bible ruina sa the. Kummei tu theihmei khou tu ruina duak khou tu tei tu, aniu tuang consequences, aniu tuang taanv phi, aniu tuang paap phi hei theihmei de. Kummei tu hei tuang theihmei ryanra kheng nimei khou tu ruina duak khou tu tei tu, nang ni ai ni, we must run to this city of refuge. City of refuge, duploumei kaidai khou kiu paklou khang ni the. Hei kiu nang aniu tuang city of refuge, nang aniu tuang duploumei kaidai kiu thu tabui thangc cho? Tabui thangc cho? Ataw thu Israelmei khou kumna hei duploumei kaidai kan the, hei the twna kapahlou dat mak khe aniu kandih khou ataw thu. Tiki nang tuang, atuang, nang aniu tuang city of refuge khou tabui cho? Jesus. Jisu Khrista hei nang tuang atuang duploumei kaidai e. Kumna Matthew khou ni salou e, Matthew chapter 11 verse 28 khou tei, puat rit phukmei taanv lakna puat rit phukmei thiu akhou guang u, ai ruina zaeng ti thaklou puni. I will give you rest. Nang khang chuzaenghmei, zaeng thakmei ai tiilou puni the twna Jisu ruina salou the. Aniu kaguay hei aniu tuang paap phi, aniu rui ryanra kheng nimei khou tu rui duak khou tu tei duploumei kaidai khou kiu paklou khang kage nai the. Kumna kahu nungc Israelmei guay ruina swluai maanloumei, kamei ruina pak ta kanmei tu kumna nang aniu hei ni Jisu Khrista khou pak guang khang kage nai the. Hei kiu akumhmei thiak khou guang khou tu, duploumei kaidai khou pak guang rap tina accept swlou ni tuang ramei hei ganv tei pak guang a, hei twn tei kalam kazi salou ti mana aniu, kaniw kamei maanmeipu tei gate laalouna gut nuh ni tuang ramei, tii gut ni tuang ramei. Kummei tiki duplou khang meic swluai maanmeipu tei kamei meic swluai the thayna maan mouna swluailou the twmei swluailou rap pi le, kamei city of refuge tabui hang nai bo, duploumei kaidai tabui thangc cho twmei tei phu puni number one khou. Kamei swluailou the, ai thayna meic swluai maan the, heipu tei swluai rap twpui le, kamei hei city of refuge phu puni the. Kalungning khou guang nimei duploumei kaidai twmei kalungning khou guang puni the. Kumna pak guangmei ka chaeng tei mpeyna clear sw puni the. Chaeng tei mpeyna dai e, chaeng tei mpeyna gay e twna sa e. Guangna junction chaeng kanei kathumh ruang ramei twn tei city of refuge twna hylouna signboard arrow tiilou puni e twna sa e. Confuse tan mak khang, maan mou tan mak khang, clear mpeyna nthan de twna sa e chaeng hei. Kumna kamei pak guang puni the, pak guang lana rank khou guang pui ganv khou, gate khou guang pui ganv khou kamei tabui sa puni tha, ganvthai nunc khou katuang khuay guay tei kalau puni e twna sa e. Pak guang lana ai meic swluai maan the, ai thay mana kum bam khou rui, ai kum tuang sw bam khou rui heipu tei thei kan the, ai thay mana swluai tuang the, ai nkhuay ding the, ai kata swluai nina swluai tuang ramei, maanna swluaimei tuang ding e, ai kata swluai maanlou kan the twna katuang khuay tei kamei ruina taloumei kaguay tei kamei kalau puni the twna sa e. Kumpui ganv khou ganvthai nunc ta rui kati hei laa lana city of refuge, hei tuang kaidai khou tei gulou puni e twna sa e. Verse 4 ta kumna palou zauc khou, Joshua chapter 20 verse 4, Bible ruina kumna sa e, maanpuimei tei heikumhmei kaidai akhat khou hei paklouna kaidai raengmun daeng khou naimei sangbam khou tei guangna ganvthai nunc khou tei kamei rui kalam guay tei raclou puni. Kum e tu e thei mi kaidai khou tei tigut lana lungc bam khang kabam tiilou puni, twna sa e. Meic swluai maanmeipu tei ai thay mana swluai ding the, kati hei ai kum bam khou ruina swluai nina swluai tuang ram mak ge, ki maanna ai kata swluailou kan the twna ganvthai nunc khou katuang paap tei ram tei kamei rui taloumei kaguay tei ganvthai nunc khou raclou pui ganv khou ganvthai nunc tu ruina kata laagutlou puni the twna sa e. Laagulouna kata safe city of refuge hei tuang kaidai khou gutlou kan e tw tei thu maansei ganv khatna rui sini kata swluai dat nuh mak khe, kata khum laa dat nuh mak khe, hei tuang kaidai khou gu kan e the. Kummei bam khou tei kata tigutlou puni the tw the. Kummei tw tei thu hei tuang kapdui kaba cho tw tiki, nang aniu hei ni city of refuge Jisu Khrista khou guang nimei kiu kumna chumh mana guang tina nuh ni tuang ram, nuh lak ni pui za the. Hei twn hei, heipu ruina guang lana katuang paap kalau ni de twna samei kumna aniu hei ni guang lana aniu tuang mistake, ai hei paapmei ding e, ai hei suai nsuanmei, paapmei, nthan makmei, mphuam kanmei maansei ding e twna Jisu Khrista khou with confession, aniu confess sw nimei za the, with repentance, lunghlaic lana ai paapmei ding e, ata laalou o, ata swn thalou o, ata kuaklou o twna aniu guay hei ni Jisu Khrista khou guang khang kage nai the twna sa e. Kummei tw tei Bible ruina sa e, 1 John chapter 1 verse 9 khou tei kumna sa bo, if we confess our sin, he is faithful to forgive us. Aniu rui aniu tuang paap kalau e tw tei kamei hei thu suai mana aniu ta kuaklou khang khwanna bammei tuang di the twna sa the. Kummei tu tei City of Refuge khou gu kanmeipu tei ganv khat na rui sini kata swluai dat nuh mak khe, ganv khat na rui sini kata laa dat nuh mak khe. Kumlana nei bam ti sini, khum khang nimei nunc, kakai katuang riangluaimei nunc ruina nei bam ti sini kata gandhay nunc rui khat sini tiipat dat ni tuang ram mak khe twna kumna sa e. Hei tei kumna nang aniu ni once Jisu Khrista khou nang ai gutlou e tu tu, ramh khat na rui sini aniu ta Jisu baanc khou ruina laa pat dat ngam mak khe tw tuang e. Jisu Khrista khou ruina nang aniu ta laa pat dat ngammei hei tuang kandih ru khou ram mak ge thei, ganv khat na sini mak khe. Once aniu Jisu Khrista khou gutlou e tu, duploumei kaidai khou gutlou e tu tu, maansei ganv khat na sini aniu ta laa pat dat ngam mak khe. Kummei zaeng khou ruina asei hei tuang point kaneina khou ruina salou nimei kiu thu, aniu hei paapcmei e tw tuang e. Nang ni ai ni paapcmei de, nang kahaw ni kahawmei ni, nang tabui bui gaymei tabui tuang sw bam ni, nang hei paapcmei de. Nang tabui gaymei mpeyna talou bam khwan e. Talou bam sini, still then, by nature, nature theilayna nang ai hei paapcmei ram di the. Paapcmei ruina tabui tuang sw nina, dawluai maloumeipu tu ruina tabui sw kan bo. Katuang kamei rui ryanra khang nimei, kata swluai dat nimei, kata bai dat nimei, kata nim dat nimei, kamei ryanra khang nimei khou tu ruina duak khang e City of Refuge, duploumei kaidai khou pak ta kan tuang e. Pak guang kanmei tuang e. Hei tu kumna nang aniu hei ni, the wages of sin is death, paap tuang phi thu theihmei the, suai dat makmei lat the. Mei theihmei khou tu ruina duak khang kiu, aniu ringcsuakmei panty laa khou tw thei thu, Jisu Khrista khou guang khang na de tw tuang e. Jisu Khrista khou guang e tw thei tabui sw puni bo, aniu repentance lunghlaic lana, ai kum tuang ding e, ai paapcmei ding e, ai hei suai ding the, ai kummei e twna aniu lunghlaic lana, aniu tuang Jisu Khrista khou lwm lana guang e tw thei thu Jisu Khrista aniu ta laalou puni. Laalou kan e tw thei thu ganv khat na rui sini aniu ta sw kasi dat ngam khe, ganv khat na rui sini aniu ta tiipat dat ni tuang ram khe, swluai dat khang, aniu bumaengh panty ta swmaan dat ngam nimei kandih nam ru khou khatni maansei ganv khat na sini mak khe, ramh khat na sini mak khe, Jisu Khrista rui laalou kan e tw thei. Kummei zaeng khou ruina aniu kaguay hei aniu paapcmei ding e twmei hei amu lak nimei za the. Ningtow tan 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 lana aniu tuang paap kaguay, aniu rui ryanra khang nimei kaguay tei khou ruina duak khou tw thu hei tuang kaidai kiu tabui tei cho aniu khang, Jisu Khrista hei aniu tuang kaidai duploumei bam e. Kamei kakhou pak guanglouna, lunghlaic lana kakhou guang confession sw lana, lunghlaic lana kakhou lwmna guang e tw thu kamei rui gulou puni the. Kamei rui gulou kan e tw thu maansei ganv khat na rui sini aniu ta laa pat dat ngam ni tuang ram khe twmei amu mak lana, aniu guay hei bumaengh panty khou daic thauna bam khou khatni Jisu Khrista tuang ramgay hei lunglianna ni bam khou, kumlana katuang cham hei ni dinna ni bam khou twna asei hei hei tuang YouTube khou maansei kaguayna ta encouragement kumna duina kha kumna saloumei tuang the. Sa bam khou tw thei City of Refuge hei, kamei hei tabui ganv khou pat dat nuh bo twmei tuang ni mpeyna nai, kumlana kamei hei City of Refuge twmei hei tabui bam khou nai bo twmei hei ni nai e, kumlana mpeyna sa bam khang mpeyna nai the. Kummei asei hei kaganv makpui zaeng hei kaguay ta next khou ruina kumna sa da khou, kumna next khou ni nangniw guay rui kinglou o, khatni nangniw guay ruina huayney nkhavlou o twna hei tuang dui kamei pary khou rui meic guayna khang kumna sa kei sa khu kariatloumei tuang the. Meic guayna ruc khou Ravguangc tuang suaihiam bumei tei tiiloumei sw kan di o, kumlana bumaengh khang maan kanimei bumaengh, Rav ta thay makmei guay khang huayneymei khou khatni chamditmei khou bu thaumei tuang Christian sw di khou twna asei hei hei tuang point kanei kathumh mak khou ruina meic guayna kariatloumei tuang the. Kinglouna bammei, chulouna bammei nangniw kaguayna ruc khou kaipouc Ravguangc tuang suaihiam gayna tiiloumei sw kan di tho twna kumna salouna luai ni the. Meic guayna ta thuanc ku the.